эфирге сунундура көрөгөт хүтүкүнүн. Сахасыргер глоукомалах жүдөн тир адал кийин харанында. Келер сыл бастыган аргар сурут удикадата сагаланда. Амба лугун устара сахау муктемири ухарар төрүт немадан сөрүптөрлөр. Ильдархан Хайсы Николаев Москвага бир негыл Россия партия генеральный сюбетен муньяғар кыттар. Муньяха партия члеттері Госдума салайыр составын талылар. Спикеры, бастығы солбиячылары, сес комитеттер бірсідәтелерін, фракция салайачытын структуратын бұғардылар. Эби партия генсовет 5 сүрін қамығетін түріттәті, маны бұйбарғы бастабыттар салайықтыра. Чолан вице-спикердар Дуғын Астрыгар, бир негыл Россияттан Анна Кузнецова, Шалбан Караол, Сергей Неверов, Алексей Гордеев, Петр Толстой, Ирина Яровая турналлар. Онтон фракция салаячытыгар Владимир Васильев кандидатуратын келлерділер. Горный бескульгар харастер тюльхеттере блана хулайны ыталлар, нехилекке локальный оптической сетеми Арктик Телеком оңырыр. 200 сүрбе джиалог тоқтыр интернеты келлереге доғы бар түхерсі біттер, білеген техте хулай түргенник олоқы керетігер тоқтылы соң бары тұрулы халлар. Санатаққа кенағахин манна скола онына әлбе хонгене оңырыр кейіне тұтуықтыра. Республикаға у солынан тағығы тейі түміктенірі бүкәлі бүтіхек жақшынан опсайы бір түгінші 200 тонна тағығы терділер. Бұл бұлан 104 бірғаны болар. Сүрін болғымты чоғы үлжіге ұрылылар бұланнан мұттан 19 бірғаны мейстетігер дейді. Онтон неп тұғынан нәтір боллаға 19 бірғанын үлтілер. Тұғы хайстывадың продукциятын тердей бұланы не толыру туалла. Сахасыргер ухукелен гектар программа алоқы кереғыттан сирқы хайтыра 95 миллион солкобай кәмейдәғы субсидиялылар. Күн бүгін сирдәғы жоңы 35 көрін көмеңі олылар. Ол егер арас грант субсидия онында чәпчетей көрілілер. Сахасыры өйі бүлкөрдірінен 4 бастың регионы егер керер. Санаттаққа ухукелен гектар программа 2016 сылттан ұтылылар. Суккахигар саха республика тыгар 231 кихи коронавирустада. Джокусыга сүйс сүрбалтта мега хангаласка уан таттаға ағыз кихирында. Өссі сүрбалтта луска алталы сәттелей кихи сотулдубута анализ түмігінен бігергенде. Сахасырын арасы хугаролорор глаукомалағы жыну республика тағы қарақ балығатын бірастыра бұға кәтен көрір әмтир томтур сүбелер болулар. Анал кейін арылан глаукоман әмтәйін күйіруеға. Білген кейінге хекке бір ас сөйлелер кендер улус автонмологтарын кытты қысы сөйбәстейлер. Олы бетер бастан ұруен балығатығар глаукомала жыны бұхараллар, салғы кумағығы болбаққа медведь программа көмөтінен республиката қарақ балығатығар ұталлар. Оны ұжықусыға бар кейін әмчеттері бұха көрін, ұрылақ кейіні көрсен, дерингетен әмтейлер әбетер операцияғандылар. Ол ехін глаукомала жыны барыларын анал кәрескеға келлерін, тұруқтарын, туық әмінен әмтенәлерін электронной порталға толырын ехтірі. Ұрылақтар әме әмчеттен бұха сөбелет ехтірі. Біраз кәкелелер кендер давлениетін көндірілер, қанның біреме, қанның түхі ұлатырық давлениеті тақсыр түхір. Ол біреме біраз бейбраскетін кітті себәйістіген уже рекомендация лынсып. Олады әті цент регистр республика үрдігір бар, үрдігір бардың кәтәйін көрірге көмілі хүйуға. Жокускайгы дробилар хатчақтағы оғылары республикатаға интернаты сколыларгар саңа нығы мастырыс кайдырар едилар. Онын мантаныла үйерінде әчілері үнелерігер сайдаларгар саңа күйі өскәйті Екатерина Мосова кепсир. Саңаны еңені түйі ұғы истивет оғыларға туалыр анығы тәрелдері республикатағы коррекционы осколаға ұраламбыттара ұраттам. Әрді бір айық сұруян ұшыталар анан менен өренен жаныған түбігір бүттер. Ол сыралыра та қалбатам. Коррекционы интернат осколаға истивет оғыны өретерге сайынарарға саңа мастырыс кәйддер арылынылар. Оны анығы обырудуане тобыз толыру. Кина фотостудия. Мастерской арлынна, начальный кластарга үйелтер учуталлар хүддәх анығы техниканылылар, программны обеспеченіні ол барыта бігігі үлебіт қачыстыватын, оғыны үйелтебіт қачыстыватын тұпсарыға денерінілдер. Интернат оскола условията анығы күгаден федеральный тосқал иетінен лаппа саңардылыннам. Алты анал кылағы тәрерге 7 миллион барды. Бұ интерактивнай өйдөк доскам. Онно жарықтаналарын оғылыр қайуе олыс астымыттар. Күржікті ұян керден төрегіттен істебет оғы саңа дұрғанын долғынынан кейі туғы әтерін кепсирін өйдүйрігер көмелек болсы. Ә? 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 Ә?
Коррекционный кам республика Раслухтан тоғын түет вернячилях, рақтан сылдер олару, сеттон местелях интернака олардолар. Өсі уяңы кирелік истибет карачанары эмие жарықтылдар. Интернат осколаға уячылар оғылар сөптеғ идени табат айналдыргар кағалалар. Маннан әделіға түерте кеме миннегестік астырға үйретелер, компьютер систематын таңарға такаялар. Администрация, он учиталлар, юрех программы, которые сами киллериндер, ого, эби юрех тени сайнерендер, хас видео, идели тугар, она алоха солу буду тугар, сами кумелях, дихенды вот она, кинергемин стихинере барабы. Республикаға коррекционный кығалары сайынлары тиген біспат, анымандық қаваннақ тәрелдері мөлтіқтік саңарар оғыларға аналлақ осколаға ағылықтырам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Республика кин куратыгар спортивные объекты саңардалар. Онын 18 квартал лоқтоқтыр олимпийской әрелері білеп нейр училища тағыгар бар спортивный бұлғаққаға әттерін қандарын әрчер қақтанылар. Манна тренажердары тағынан футбол, лур, кону, хоккейдыр бұлғаққа бар болуға. Оны тәңелей ботыр комплекс материально-технической базада саңардалынна, онын әдер жон спордынан жарқтаналарыгар бары условия тәрелінне. Бегим бу триумф комплекса календарот, манна бу республиканская спортивная школа бокса бар, оланна бу хайин беги то оборудование инвентарлан тарот, именно бу анал бокса школа тарналла, оно бу корекал любит, бу бегим бу правительство берстятни солпячи то Ольга Валерьевна Балабкина, кине бу республикала национальный проект демография куратор волар, оно бу бегим беги бу хайдах оборудование кальбитин то бу корей стеген бу корекал любит. Бүгін Россия гражданская оборонаға жарыгыдылар. Ол етінен Жукускайдағы бағарынай бұғыр гарнизон үлетін қамдағын, күйігін, техникатын көрділер. Уэрақ екі түхімағынан ұтылар, бастатан тұран сирена тұғатын көрділер, оны тенге сыла бұғыға майгыға туық жайынын ұрару тұргыттылар. Етіні серге гражданыры эвакуациялағынғы петнестақ сирейдер туғын Оны тәңгі Жукускайдағы Икиз Греска трансформатор станция тігір саққыл содулын туаратар уэрақ болла, үйенгі лоғыран диверсионный бөлек трансформатор станциятын дел бітептер бит. Джон Сурмас оланмыд әмсәңілә бит. Сухал көмені Грес бұғыр бөлек оңыр бұд, бұғам бұд жоны тағаржы тағар біттар. Сухал сұлыс бөлек әттірі келелергер бағар омыллар біттар. Уэраққа барыта сәттуын кей 14 техниканы туханына. Ученевы аспытынан была на трансформаторная связь будет к этому и будет. Он умыл раму будет, а чак потом нараварты. Он набыл на кордеген двух лет джондарн шипитерин, он кордеген будет. Он был на пострадавший дыр был будет. Он набыл на оперативное тухтырык это жизнеобеспечение тухтырык это бельгюля шипит. Келер сыл бастыгын аргар сұруту декада та сағаланна. Он қону кустата ағачылар, сөбілен ағар қағыттарыгар, сұрналарыгар, отут біргін тие чапшетелі ақ сұрутуқтарын сөп. Сұрутуға опсая ағы сүстен тақса қағыт, сұрнал келді. Маныха ағачы почтағы тейбеккере анал сайт нүңі мие сұрутуын сөп. Төхеданығы технология күнде ғолыққы өтен кердер жол информацияны болу тұрар бұғыны майгыны қағыттан сұрналтан ағын білерлер. Оттон чапшетелі ақ сұруту 6-14 күнігердері салғаныға. Бо сюрбехлы он хибибирхлы калада кабул рахан кемне хруту эльбете джакасеб. Бо сахасирге сама бублигин то кассифровизация кемгарт онлайн подписке джахай билилях болла энгрук туттар боллар бо уркухлага калада ка чордем без брэгенурдат онлайн подписка вот байл олине садан эльбете неренебид. Он там бублигин эльбек кахет агаллар он то основном барта сахалитлах он то юребид биги. Сахасиридағы тұғы қайыстыватын продукциятының ұран тағарачылар Москваға көміз күхінден бүтін Россиятағы агропромышленай бұстапқаға 9 мәтәлі сетестілер. За производство высококачественной пищевой продукции ден номинацияға Ленске ұлуғын Батамайска ден тәрілтеді 2 күхіл көміз мәтәлі ұлыла. Оны тәңе бастың себек кім өтінің орбұтын ең Замаршикова ипыны бәлеті әтілер. Этіні тағынан Сахасирины фермердерін өйе бүл онына тұғы қайыстыватын кооперациядын әйгетін компетенциятын кейінен бизнесі сайынырыға үгі сүлені ұпыдан ең көміз мәтәл берділер.
Аммалуғын темир устара, сахомук темири ухарар төрүт нематын сүрбүдәрлер. Бастыгы темири ухары сатаған елегері талында. Бүтерәе 2-тінші сүрбе 4 сыллаққа, аммалуғығар болуқта ғолонқа ғығар саха төрүт темирин сайындары бірайек сағылағына болар. Бірайегі темир устар Александр Терентьев, Айгын Усона Александр Михайлов илән сағылан ұталар. Манна устар олом көл компуыр ағаттен ұлылы бұт сүрбе 4 кейлі таастыр өлтүрутен ағыз час устата ұхардылар. Бұт мүгер үсіңар кейлі болгу темир тағысты. Устар салғы бірайек чәрчетінен нехелектері кәрия сылжан саға темири ұхарар төрт нематын көрдірір, өретер саналақтыр. Кемінде ақтасы бітті. Тут. Ты не дашь тага? Да. Но бы дает бы тут урон. Бы ты не дашь тага? Дает этим куда бы? Он на бы блин час каринга где-то барто майон мама пигаш пигает бы китаевич. Он там же тагара бы был тут. Мама же Келинге сылларга горной луғын кейіне бәрджігістәғ білі тұбылсыда. Үгіз саңа тұтғылар жәндейелер, Джон Сергелор орғар сыңенарығар табығастақ ұслобия тәрелілер. Ты серен бір келім сайындары федеральнай тосқол етінен 15 миллион солқобай өпкөрілінен, өсі бір соның нехеленіне ғас қаллағыңа сибеғи салғыңа сыңенар әйгеті тәрелілер. Манна 1 гектар кәрінгә сірге тротуар, асқа өлген аммыт фудкорт, көғірді, улысыны сырдаты үлеті ұтылан әйелгі сылы харбаққа үлі түміктен еқтәғ. Бұ бердістәғ нәхілегі ам бастықы дейлері, бұ бастықы улысыта октябрьскай улысы болар. Қобыра бұ бердістәғ әленеті бұ манттан хайдан бар бұтаден, бары бәккеден біле бет. Ол күрдік Қобыра бұл білеген жақызғай қораққа стари қораттен барды. Оны құрдық стари бердестияқтен нұруққа аттанырды бұл квартал оңғылда тұрар. Бұл квартал бұд, әтен абережнайы күтті хебәстіғ. Ол құрдық қолыбыра бұл бір сынтырға кәлі қобыра тәхелетіне сынтырға тиен кәліғіне, әте әйес кібер. Рынан халғы бұл октябрьскай кварталғар кәлер, онтан халғы набережнай ұстын қаман те стадионға парка дейір. Ете барыда бір хебәстіғ общественный то пространство бұғытынан оңы ғолдан әрәш. Манан бұл жастағы сақалығы соның өтімік түбін әтәңге болуын ғаныңызғы ферге көрсе өқа дейір.